Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Baka di Granlanti seti strukturu teki info meki ondrosuku so hesi leki a kan, dan fu den wroko di psa de den hori wan nyunsuman kon makandra fu di wan sari tori psa munde di psa de na ini a Matawai kontren. A tapu a nyunsuman kon makandra disi, nyunsuman ben kan aksi ala sani èn kisi piki a tapu ala den aksi di den poti. Fu di wan sari tori psa na ini a distrikti Sipaliwini, Granlanti poti wan buku pe yu kan go poti anuskrifi fu di yu e sori den sma di lasi wan lobiwan nanga Sranankondre taki yu e krei nanga den. Fu namku tiriman fu kondre, ministri, bidyoso fu kondre memre nanga ala tratra heisma abi a okasi fu poti anuskrifi na ini a buku disi, a buku fu low. Owktu mi nanga yu kan go poti anuskrifi ini a buku disi. No fergiti, fu den wroko nanga freida na dei fu low. Dri den wroko di psa de, dan a dyen Granlanti nanga RAVACSUR nanga den tra bontu go sidon na tafra. Wan agri meki. Granlanti ben representi a Granlanti fu Sranan nanga wantu ministri, nanga RAVACSUR nanga den tra bontu ben sidon a tafra owktu. Taki go, taki kon. Ma owktu Granlanti nanga den vakbontu abi na ai fu seti a libi fu den Sranan borgu moro bun. So now baka wan langa pisten fu taki go, taki kon, a akruderi disi kon doro. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.